Hola, ¿cómo están? ¿Cómo les va? Muy bien. Bueno, ¿se acuerdan que les dije que esta semana nos ponemos algo en la cabeza y cantamos contentos y muy alegres porque llegó la primavera, ¿sí? Bueno, y vamos a arrancar aprendiendo una canción. Esta canción se llama Los sonidos de la primavera. Cuando llegue la primavera, ¿sí? Vamos a empezar a escuchar en los jardines, en distintos lugares alrededor nuestro, sonidos muy típicos de la primavera, de insectos, ¿sí? Por ahí, insectos que vuelan, ¿sí? Y también de otros que saltan y de otros que cantan por la noche, ¿sí? A prestar mucha atención a la canción, a escuchar esos sonidos y los invito a que ustedes después eh, me digan qué animales escucharon, ¿sí? Me van a contar, ¿sí? Y quiero ver fotos de ustedes, fotos o un video con las flores, ¿eh? Los quiero ver con las flores hermosos en este mes de la primavera, ¿sí? Arrancamos, ¿eh? Muy bien, ¿cómo les va? Vamos a cantar la canción, ¿sí? Los sonidos de la primavera. Preparados, ¿eh? Atentos. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Cantan en el cielo, cantan en las ramas, cantan y me alegran todas las mañanas. ¿Qué son que cantan todas las mañanas? Muy, pero muy bien, sí. Seguimos, ¿eh? Vamos a escuchar. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Presten atención y adivinarán quién entre las flores zumba y viene y va. Muy bien. Seguimos, ¿eh? Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Salta, saltarina, salta muy alegre, canta la laguna, canta cuando llueve. ¿Quién canta cuando llueve? Muy, pero muy bien, ¿eh? Seguimos. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Al llegar la noche, toca un violín, tocará un concierto solo para mí. ¿Quién toca un concierto y canta por las noches? Muy, pero muy bien. Seguimos, ¿eh? Fuerte, todos con ganas. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae.